aja sebelum kita mulai video kali ini. Gue ngidin dulu untuk teman-teman kantong di bawah agar tahu update video terbaru dari Barisma TV. So stay tune guys. Yuhuu. Ya, kita hari ini kita gandol aja tipis-tipis, lumayan ngebut. Wah, baru lap pertama ini. Oke. Arah ke HI, speed masih aman. Jadi jaga. Sorry. Top. Masih solid. Sekarang udah kelar, mantap, solid, kurang lebih dari average-nya 44, ya hampir lah, lumayan. Jadi ketika lagi interval tadi, yang penting teman-teman harus atur napas, tempo, cadence-nya yang penting. Jadi kalau misalnya gear-nya udah terlalu stuck, cadence-nya tinggi juga nggak baik. Cadence-nya terlalu berat juga nanti pahanya cepat panas, jadi disesuaikan lagi. Kalau misalnya benar-benar nggak kuat ya nggak apa-apa, kalau teman-teman copot dulu, besok coba lagi. Jadi gitu. Nah sekarang kita mau ke tempat ngopi dulu. Let's go. Oh, jadi kumaha ya bos? Anjing betul. Kumaha ya? Cara capeknya tadi kira kan ngeblosot gitu, kita pasti nyebrang ditarik. Ya dipanik. Solid. ATW solid. Oh iya, harusnya disetujui. Tos. Oh mandiri. Langsung saya tos. Gila nih, kabarnya kenceng banget. Atlet nasional. Track. Wah, gila. Solid. Oke guys, kita coba review. Ini ada sepeda Sarto Lampo. Ini warnanya cakep banget, hijau army campur sama gold champagne gitu. Jadi nggak terlalu norak goldnya, jadi hampir mirip tone-nya. Terus ada campuran kayak terkelupas gitu modelannya. Cakep banget. Jadi sini sama sini. Terus dia pakai bottle cage-nya karbon. Ini kalau nggak salah ukurannya XS ya guys ya. Oke, terus kita lihat group setnya. Dia pakai Super Record, Campagnolo Super Record. Nah kebetulan ini masih yang mekanik pakainya. Ini kalau mekanik itu kita lihat nanti ada kabel-kabelnya. Nah ini dia pakai chainringnya pakai 53, ini chainringnya. Chainring pakai 53, 39. Cuman ini kayaknya diganti dalamnya lebih kecil. Kayaknya 36. Beda jaraknya agak lumayan jauh. Terus sprocket standar ini. Terus ini pakai Super Record juga. Saya pakai Campagnolo juga,
Super Record. Terus ada kayak tambahan mountingnya nih sendiri, rel depan belakang. Wheel setnya kita lihat ini pakai lightweight ya, Melenstein 24. Melenstein 24 itu biasanya agak kecil. Terus bannya dia pakai GP 5000, Grand Prix 5000 dari Continental. Ukuran ban pakai 25. Sadelnya nih pakai Fizik Antares R3. Tengahnya kosong, pakai ada teknologi Versusnya kayaknya. Stem sama handlebarnya jadi satu, ini pakai karbon semua, cakep banget. Termasuk dengan ininya. Shifter pastinya dia masih pakai Campagnolo Super Record juga, jadi satu. Ini mekanik, jadi kalau mekanik tuh ada kabel-kabelnya di sini kelihatan. Nggak kayak sepeda-sepeda sekarang yang semuanya di dalam, kabelingnya ini masih klasik, masih di luar semua. Untuk kabelingnya jadi ada kabel shifter, kabel rem, semua taruh di belakang, masih ada kelihatan. Enteng banget. Coba kita cek untuk bunyi ininya. Gila. Nah, ini ada lagi satu lampu lagi guys, kurang lebih, tapi warnanya tadi kan hijaunya agak kuning-kuning gitu nih, tapi hijaunya lebih gelap lagi. Dari sini hijaunya lebih gelap ke hijau lebih dark lagi. Kalau tadi kan ke emas. Nah, kalau ini emasnya ada di tulisan satonya. Kayaknya laki banget ya warnanya ini. Nah, kalau kita lihat ini masih pakai rim brake ya. Jadi masih rim brake. Untuk remnya pakai Campagnolo depan belakang. Nah, kita lihat untuk group setnya, cranknya pakai Super Record juga, Campagnolo. Nah, kali ini ukuran cranknya lebih kecil dari tadi. Ini kayaknya 52-an ukuran cranknya. RD-nya juga, RD belakang Super Record juga. Gearnya kayaknya 1128 ya gearnya. Sprocketnya ini pakai Campagnolo Bora WTO 60. Bannya dia pakai Grand Prix 5000, sama kayak tadi, ukuran 25. Continental. Bottle catch-nya nih, kalau satu itu bottle catch-nya biasanya beda warna. Ini yang karbon dua-duanya, cuman ini warna hitam. Yang ini disamain sama cat frame-nya, agak hijau army juga. Nah, ini pentilnya panjang nih guys, jadi udah kesini, terus nanti ada di sini lagi, jadi sekitar panjang banget nih untuk pentilnya sampai bisa keluar sejauh ini. Terus ada penguatnya juga di sini, jadi ini panjang banget pentilnya. Jadi kalau teman-teman mau pakai wheelset yang tebel-tebel gini, diperhatiin untuk pentilnya pasti ada extensionnya nih. Saddle dia pakai Fizik adaptif, cakep banget ini, lagi model juga sekarang. Nah, ini ada garis tengahnya nih, menentukan ini ada tengahnya saddle, ada garisnya. Untuk teknologinya sama nih, pakai Versus Evo, lebih enteng. Carbon railnya karbon. Pedalnya dia pakai loop KO blade ya ini ya. Stem sama handlebarnya dia jadi satu. Cuman ini bawaan dari sepedanya. Bawaan ini udah karbon juga. Nah, untuk kabelingnya dia juga nggak dimasukin, jadi masih di luar kabelingnya. Ini untuk penempatan Garminnya. Garmin pakai, saya lupa nih tipe berapa, 830. Untuk Garmin 830. Kecil, nggak terlalu gede. Cukup ya mestinya. Ini turun, ini naik. Jadi turunnya di sini, turunin gear, naikin gearnya di sini. Oke, ini kurang lebih review sepedanya. Semoga bisa buat inspirasi teman-teman kalau mau rakit sepeda, komposisinya gimana. Kayak gini juga cakep komposisinya, jadi satu brand semua juga culture teman-teman. Nah, terakhir kita coba dengar suara wheelsetnya ya.
nggak terlalu berisik, nyaman. Oh, ini size-nya lumayan gede ya, sekitar kayaknya S, kayaknya sekitar 52-an size-nya, gede, lumayan gede. Terus beratnya ya agak berat sedikit dibanding yang tadi, ini agak berat sedikit sih. Cuman overall cukup aja, cakep. Aja. Oke guys, thank you buat teman-teman udah ngikutin kegiatan gua hari ini. Semoga video kali ini menghibur teman-teman semua. Ada hal yang teman-teman pelajari. Dan kalau teman-teman komen, silahkan terus komen teman-teman di bawah. Dan kalau teman-teman punya ide-ide untuk video kita selanjutnya, boleh juga terus ide teman. Siapa tahu kita bisa buatkan video buat teman-teman. Dan gua mau ngikutin kembali, cek video kita yang lain karena banyak hal yang kita bagikan di sana. Dan gua mau ngikutin juga kalau channel kita itu untuk road bike tayang di hari Jumat teman-teman. Jadi stay tune terus. So, if you like this video teman-teman, jangan lupa di like, subscribe, dan juga di share ke teman-teman yang lain. Jangan lupa belajar karena dukungan teman-teman buat kita lebih kreatif lagi.